pemirsa Info Kicomania, apa kabar? Tim Info Kicomania hari ini menuju pasar burung. Ingin tahu banyak tentang informasi tentang jenis-jenis burung berkicau, sangkarnya, pakan, dan lain-lain. Sekaligus harga dan animo pembelinya. Yuk kita ikuti wawancara tim Info Kicomania dengan salah satu penjual burung berkicau terlama di pasar burung Info Kicomania. Yes. Halo, apa kabar pemirsa Info Kicomania Lovers? Hari ini ya, saya berkesempatan dengan tim Info Kicomania langsung di pasar burung ya. Kita mau nanya-nanya tentang sejarahnya, tentang harga burung, tentang burung apa yang lagi in sekarang, dan kita langsung sama yang bersangkutan. Yuk ikut saya. Dengan Mas siapa? Alfami, Mas. Alfami, waduh. Ini saya bingung Mas, mau nanya-nanya, tapi nanya ke siapa gitu. Ya. Mas Fami bisa ini ngasih informasi tentang ini apa sejarahnya pasar burung ya. Ya. Oh. Sama siapa itu Mas kalau di sini? Kalau sejarahnya pasar burung ada Bapak Joko, Pak. Pak Joko. Pak Joko. Oh, nggih. Monggo. Saya panggil Pak Joko. Monggo. Nggih, Pak Joko. And the truth I fear, my heart is beating, I can't see clear. How I'm wishing that you were here. Selamat pagi Pak Joko, nggih, sini Pak. Pemirsa, ini yang namanya Pak Joko. Pak Joko ini yang yang paling lama berjualan di sini. Nah, kita mau nanya-nanya awalnya gimana ada pasar burung di sini. Ini kan notabene jalan ini ya, jalan umum. Tapi di sini sudah banyak sekali kios-kios yang menjual burung-burung berkicau, kemudian banyak juga perlengkapannya, juga sangkarnya dan macam-macam. Kita nanya-nanya sama Pak Joko. Oke Pak Joko, ini kami dari Info Kicomania mau nanya-nanya dulu itu awal-awalnya ada pasar burung itu awalnya di mana? Ada yang jualan berapa orang? Di sini sekarang ya ada 15 orang. 15 orang. Ya. Tahun berapa itu Pak Joko? Hah? Tahun berapa? Oh, tahun dulu ya. Nah, nah 3 orang. Tahunnya tahun berapa? Tahun 80. 80. Ya. 3 orang di Ya. sini. Itu sudah ada kios atau gimana Pak Joko? Data aja dulu. Pakai pelesan tol cuma. Oh ya, dasaran gitu ya. Dasaran. Oh. Yang dijual langsung burung atau pakan burung atau? Kalau makan burung ya ada 2A. Yang pertama dijual tuh apa dulu? Yang banyak, yang 3 orang itu tadi. Ya burung-burung semua. Burung berkicau langsung ya? Ya. Oh, gini. Waktu itu pembelinya gimana? Hah? Pembelinya, peminatnya? Pembelinya tuh ya di zaman dulu ya. Hah? Ya rame. Rame. Ya. Itu sampai jam berapa itu operasinya? Sampai jam Dulu berapa? sampai jam 11 hujan. Oh, pasar pagi ya? Ya pagi. Ya, jam 11 gitu. Terus apa namanya, ini kan jalanan umum. Waktu itu apa langsung diperbolehkan? Apa ada yang larang atau gimana? Ya tidak ada yang larang di sini. Kampungan dulu saya jual daya ya. Diucur-ucur sama pegawai Enda. Oh iya, diusir Terus terus boleh di sini, boleh di di sini. sini semua dari awal ya Pak Ya. Joko nggih. Terus yang apa namanya pencetusnya kan yang pertama kali ngajak jualan di sini ini Pak Joko ini ya. Ya, Ada 3 orang waktu itu. Ya. Siapa aja itu Pak Joko? namanya Pak Bagito, Pak Ari. Oh iya. Itu masih ada orangnya. Tidak ada meninggal. Meninggal, Ya. tinggal Pak Joko nggih. Ya. Oh iya.
Itu Pak Joko bisa diinformasikan sama pemirsa, kok sampai sekarang masih bertahan di apa namanya di usaha jual burung nih, gimana? Apa memang sudah cinta sama profesinya atau gimana? Apa ya, orang kecil ya dagang burung ya kadang-kadang ya oleh kadang-kadang mesti penghasilan tuh. Iya. Paling lama nih Pak Joko di sini ya. Ya. Terus setelah itu mulai tahun 80 sekarang sudah berkembang seperti ini. Pembelinya itu dari kalangan apa aja? Ya kalangan di sini orang berdagang ini sering beli orang luar. Ya. Kalau orang datang kadang-kadang pulang di sini. Sebagai tempat pulaan juga pemirsa di sini. Yang pembelinya itu apa? Pedagang juga apa namanya hobi? Ya pedagang, kadang orang luar, udah mesti ya. Kalangannya apa pegawai apa gimana? Macam-macam ya. Oh iya. Ya, kalau gitu Pak Joko bisa kasih informasi sedikit jenis-jenis burung apa sih yang dijual di sini? Oh, sekarang ya. Ya taijo, rabat, ya monopret, ya murai. Kalau itu perkutut tidak dijual di sini ya Pak ya? Perkutut kadang-kadang ada. Gitu. Ya, jadi yang dominannya itu malah jenis burung berkicau gitu ya. Berkicau. Iya. Kalau gitu nanti saya mau mau keliling, mau nanya-nanya tentang burung tentang pasar burung, tentang penjualan burung di sini ya Pak Joko. Nanti ditemani Pak Joko apa Pak Mas Sano tadi? Mas apa namanya tadi? Mas apa namanya tadi? Oh, Pak Anu. Iya, bisa. Oke, terima kasih Pak Joko, terima kasih. Oke. Baik pemirsa, kita mau keliling-keliling dulu ya. Kita akan langsung korek informasi tentang informasi yang menarik tentang pemirsa Info Gajah Mania. Ikuti saya ya.